Auzu billahi mina shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum, Bakary Sanneh, UDP forum, m be ali bee kontoŋ na ɲiŋ tili wuloo la. Yoo, m be forumoo diŋolu bee kontoŋ na, dindiŋ keebaa, moo wo moo be jaŋ, m be ali bee kontoŋ. Yoo, m baadiŋolu, i ko clueless president, kaatu nte buka ɲiŋ kumandi president la, ɲiŋ ye moolu la kartewo le suuɲaa 2021, a be siiriŋ jee, Adama Barrow. Karte suuɲaa diŋ mansa le mu a ti, wo le naa nte Adama Barrow nte buka wo kumandi komeŋ president o, because moo meŋ ye a loŋ ko i ye karte fayoo le suuɲaa. I faŋo ye a loŋ ko niŋ i ye a je bii bankoo be halakiriŋ i buloo kono, i maŋ bankoo samba noo. Ite ko moo 400,000, moo 50,000, wo leŋ karte fayi ite ye. Gambia nanamaa taarikoo faŋo moyi, aniŋ Yaya Jammeh meŋ ye a loŋ ko ate ka voters cardolu, 300,000 voters card a ka i register le, a ye taa a ye i maabo. Wolu si naa i ye wo kartewo taa, i ye a kafu kartewolu kaŋ mennu ye a loŋ ko i ye karte fayi, ka naa declare ko ate le gaɲeta. Bari i ye a loŋ hadamadiŋolu taroo, i ka hadamadiŋolu taroo nakari. I labaŋo le buka ɲiiɲaa. Because i niŋ oppositionolu meŋ ka taa wo karte fayoo la, wolu fanaŋ ka i la kodoolu le bondi. Doolu be jee senelaalu lem, doolu be jee wolu ka taa naakoolu le to, doolu be jee wolu ka i la kodoo soto ɲaameŋ faŋ, Ala le a loŋ, bataa niŋ jihadoo kono. Wolu ye i la wo kodoo ke i la political party to, i ko pour politikoo ye taa tiliŋo niŋ tooɲaa, ye karte fayi, meŋ gaɲeta, Ala ko meŋ gaɲeta wo ye sii. Kaatuŋ Ala ko meŋ gaɲeta, moolu ye karte fayi wo le ye. Bari Seetaani ye meŋ gaɲendi, ite faŋo le ye i faŋ sindi, moo maŋ ite sindi, wo le ye suuɲaaroo le ke, Seetaani ka wo le sindi. So, wo moolu la wo hakoo mennu ye a loŋ ko i ye i nakari karte fayi timeoo la, a te wati la. I labaŋo te ɲiiɲaa la, i si naa duŋ balafaa moolu kono, i ye duŋ dooyaa moolu kono, i si naa labaŋ i te ke la feŋ ti wo bankoo ɲiŋ kaŋ. I maŋ a je wo dankoo le labanta Yaya Jammeh kuŋo kaŋ. Yaya Jammeh le bii, niŋ i taata a la Kanilai koridaa to, a la wo mansonoolu mennu ye a loŋ ko a ye i loo jee. Wo mansonoolu bii, durumewolu le ka i laa jee, aniŋ ɲinoolu niŋ basoolu, aniŋ taaliŋ jaloolu, wolu le be faariŋ dulaa bee to. So, Gambia diŋolu, ɲiŋ politicienolu mennu ye a loŋ ko i ka suuɲaaroo ke, ka moolu la karte fayoo suuɲaa. Itolu ko itolu ka moolu le neenee, ɲinnu buka moolu neenee de, i ka i faŋ ne neenee. Alikiyaama looluŋo, Ala si i muta, a ye i fayi jahannama dimbaa kono. Ɲiŋ duniyaa kono jaŋ, i si halaki, i ye yankankati, i koomoolu faŋo si halaki, i ye yankankati. Wo le be ɲiŋ politicienolu soto la, mennu ye a loŋ ko ali ka ɲapi moolu la karte fayoolu kaŋ, moolu la karte kesoolu kaŋ, ali ka i suuɲaa, ali ka ali faŋ sindi jee, aniŋ ate ali maŋ gaɲee. A ka bo ko ite ka feŋ wo feŋ soto i la wo palaasoo ɲiŋ to, haraamoo lem, dimbaa lem, jahannama feŋo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko janniŋ i be faa la faŋ, Ala be i yankankati la ɲiŋ duniyaalu kono. Niŋ i faata, Ala ye i jahannama diŋo muta ka i fayi jahannama dimbaa kono. So, m baadiŋolu, wo le be jee. Presidential election, Adama Barrow ye karte fayoo suuɲaa le, a kanata ali bulu la, a ye ali moonee le. Bari presidential election o tambita, naa je noo, parliamentary naata, naa je local government naata. Bari wo bee Adama Barrow ka karte soto Gambia diŋolu bulu. Wo lem woto Gambia diŋo doolu be jee, atolu la diŋolu la yankankatoo ɲiŋ fankaasoo kono, ɲiŋ desatoo kono, ali be lafiriŋ a la le. Ali diŋolu meŋ ka jii buka dookuwo soto, ali be lafiriŋ a la le. Ali diŋolu meŋ ka jii noo bankoo kaŋ, i be frustrate ɲoo kaŋ bankoo kaŋ. I la wo frustration o, atolu lafita wo le la. Wo le tinna ali be bula Adama Barrow nooma, ali ka buloo kosa a ye. Wo le tinna ali ka bula Adama Barrow nooma, ali ka buloo kosa a ye. Bari ɲiŋ wonte bankoo kaŋ, bankoo diŋolu mennu ye a loŋ ko wolu hakkiloo ye fatee faa. Ɲiŋ mansakundaa siifaa meŋ be ntolu bulu wo bankoo kaŋ, moo se bula ɲiŋ nooma baŋ, i ka buloo kosa a ye? Niŋ ɲiŋ moo siifaalu fintita ali la bantabaalu to, ali ka ali koo le dii i la. Ali maŋ ɲaŋ na ka finti ali niŋ ɲinnu la komboyoo faŋo ɲaa ka ɲoo je, sako itolu faŋo ɲaa niŋ ɲaa. Because of muŋ ne, ɲiŋ mansakundaa maŋ Gambia fondinkeelu muta feŋ ti. Ɲiŋ mansakundaa maŋ Gambia diŋolu hati. Ɲiŋ mansakundaa maŋ Gambia diŋolu kanu. Ɲiŋ mansakundaa naata i faŋo kuŋo le ye wo bankoo ɲiŋ kaŋ. I te wo loŋ na, Adama Barrow la office ye 800 million allocate jee. Fondinkeelu ye jolu le allocate jee? A maŋ tambi 200 million. Moo jelu le be dookuwo la State House? Fondinkee jelu le be siiriŋ wo bankoo kaŋ noo, saŋo i buka dookuwo soto, i ka jii karaŋ muŋ to, i buka dookuwo soto? Adama Barrow, janniŋ a bi taa wo 800 millionoo bee samba la State House, muŋ ne ye a tinna a maŋ wo samba fondinkee kundaa to, ka fondinkeelu yiriwandi, fondinkeelu ka dookuwo ɲini ka a dii i la, walla ka job creation ke wo fondinkeelu ye? Bari a ye ali la kodoo bee ko a ye a samba State House. Atolu la wo fondinkee kundaa, a ye kodoo meŋ samba jee, ŋa a miira i ko 200,000, fo 200 million baŋ, sorry, 200 million fo 300 million. I ye meŋ allocate ɲiŋ budget speech ɲiŋ to noo, i ko i be kodoo meŋ samba la fondinkee kundaa to. Aniŋ bankoo koosuloo mu fondinkeelu le ti. Saayiŋ ɲiŋ wo fondinkeelu wolu be faa kaŋ wo bankoo kaŋ. Gambia bii faŋo niŋ i ye a je musoolu ye kewolu double siiɲaa woorowula, fondinkee kewolu doroŋ ne ka taa ɲiŋ silaŋ kaŋ, itolu le siyaata jee. Bari itolu be faa kaŋ, i ka taa i buka naa. Luntaŋolu le mu naa i be ali dimmusoolu futuu la. Wo luntaŋolu, siniŋ saama, wolu le mu naa ali mara la wo bankoo kaŋ. Wo le be a kuŋo tiliŋ kaŋ Gambia. Gambia, ntolu be foo kaŋ ne economically, socially. Ntolu be foo kaŋ ne. Aniŋ ntolu la populationoo be decrease kaŋ ne, luntaŋolu la populationoo be increase kaŋ. Because ali la ɲiŋ fondinkeelu niŋ i frustrate i ye Gambia bula, luntaŋolu le ka naa sii i la palaasoo to. Wolu doolu ka naa i buka naa. Wolu doolu ka taa i buka naa kotenke. So luntaŋo meŋ naata wo bankoo kaŋ, ɲiŋ wo lookuuta i noo, a si ali la wo banku diŋo futuu noo. Walla doolu faŋ be jee, wo luntaŋolu buka ali diŋolu faŋo futuu. Niŋ wolu setulta, ɲiŋ Sénégalais niŋ ɲiŋ Guinéenoolu, i ka taa le back to their country, Guinée or Sénégal, i ye i la Sénégalais diŋolu futuu naŋ, i ye naa i ye sii Gambia, i ye koridaa saŋ i ye sii jee. Gambia, wo le ye a tinna ntolu la populationoo ɲiŋ maŋ hakiloo tu, another 20 years, luntaŋolu le be ntolu overcome la wo bankoo ɲiŋ kaŋ. Wo le be a kuŋo tiliŋ na bankoo kaŋ. N si economical catastrophe soto, na social catastrophe soto, na cultural catastrophe soto. N si wo bee soto noo. Because of muŋ ne, mansakundaa le be na natural resources tiɲaa kaŋ. Because a fanaŋ mu natural resources le. Human existence in na bankoo kaŋ, natural resources le. Ɲiŋ mansakundaa be wo bee le tiɲaa kaŋ wo bankoo ɲiŋ kaŋ, baadiŋolu. Na bankoo balafaa warata le. Gambia la kuwo i si a fo jaŋ fo janniŋ sanji 100, sanji 10 ɲaato. I te Gambia la kuwo baŋ na fo la, Adama Barrow la ɲiŋ mansakundaa kuruŋo a be na bankoo samba kaŋ ɲaameŋ. A niŋ a la ɲiŋ minister maŋ feŋ noo ka taa ka moolu neŋ, ka siyolu neŋ. Amadou Ba, ate le tribalistolu baamaa niŋ faamaa ti Adama Barrow la ɲiŋ mansakundaa kono. Ate la ministry, a maŋ kutu tee noo jee. Bari a si finti ka moolu neŋ, ka kaabiiloolu neŋ, ka tundoolu neŋ, ka saateelu neŋ. I ɲoŋ moo baa taroolu. Kabiriŋ Gambia baa ye a wuluu, ɲiŋ ɲaatonka siifaalu, nte fanaŋ nana moo je ɲaa la. Bari Ala si kiitiyo tii ali niŋ Gambia diŋolu teema, a te baayi la muk. Niŋ a baayita saayiŋ a si baayi. So Gambia diŋolu, ɲiŋ ne be laariŋ bii Gambia diŋolu m bee be meŋ experience kaŋ wo bankoo ɲiŋ kaŋ. Gambia la kuwo balafaa warata le. Ntolu ye faluŋo ke 2016, bari ntolu ye taaɲaato seyiŋ koomoo le soto. Bari m be duwaa la ɲiŋ moolu meŋ bee ye a loŋ ko i ka baŋ ɲiŋ siloolu kaŋ, ɲiŋ deesatoolu kono, ɲiŋ fankaasoolu kono, Alamaa Ala ye i ke seede furewolu ti i la faamiliolu ye, aniŋ musilima kundaa ye. Alamaa Ala ye i so arijana firdawsoo la, balaa balafaa warata le. A sunoo warata. Gambia alibalaa le be keriŋ jee, saatee kiliŋ moo 13, moo 20. Kaabiila kiliŋ moo 14, moo 10, moo luulu, wolu le ka faa ɲiŋ koomasiloo to Gambia ɲiŋ waatiŋ kono, n ka kibaaroolu meŋ moyi naŋ. A balafaa warata le m baadiŋolu. Bari ɲiŋ mansakundaa le be ali diŋolu faa kaŋ. Adama Barrow la ɲiŋ mansakundaa, wo le be ali diŋolu faa kaŋ. I la forcé lem. A maŋ ke ko waajiboo faŋo ti, forcé lem pour ka job creation ke ali diŋolu ye. Bari i maŋ a noo, i te a noo la, aniŋ i nana te a noo la. So wo le ye a tinna Gambia be kuluŋo le kono jibate meŋ na. Gambia diŋolu le be wuli la, i ye tewsiti, i ye i la bankoo bondi ɲiŋ baatari mansakundaa buloo kono. Niŋ ali maŋ wo ke, Gambia maŋ taaɲaatoo je a la. Ala baraka. Amadou Ba niŋ a la ɲiŋ clueless president, itolu maŋ taa ɲiŋ Meet the People to la pour ka a fo Birikamankoolu ye ko ali la saatee noota le. Haa, ali la saatee noota le. Nte lem president ti, nte ye meŋ fo, wo le be ke la. Ite ye meŋ fo, wo be ke la. Ite maŋ kutu tee noo i la ɲiŋ State House siiraŋo ɲiŋ to. I be siiriŋ daameŋ? I be tibondiŋ jee, kaatu i maŋ tara siiriŋ faŋ. Because moo le ka tara siiriŋ, a ye kuu kendoo ke. Bari moo meŋ maŋ tiboŋ, moo meŋ be tibondiŋ, i si a loŋ wo maŋ tara comfortable le. Wo be muŋ kuu kende le ke la wo bankoo ɲiŋ kaŋ noo, wo palaasoo to noo? So, niŋ i ye a je bii m baadiŋolu, ali diŋolu be faa kaŋ ɲiŋ baalu kono, ɲiŋ desatoolu kono, ɲiŋ mansakundaa le mu. Wo le ye a tinna n ko ali ye ko electiono, a ye dahaa soto le, a ye tooroo fanaŋ soto le. Niŋ ali maŋ ali la kartee fayi a ɲaama, a ye tooroo soto le. Niŋ ali ye ali la kartee fayi a ɲaama, a ye dahaa soto le. Niŋ i ye a je bii Gambia m baadiŋolu, Gambia bii taata kaabila wo kaabila kono, i ko kaari faata, kaari faata, a faata mintoo le, kooma siloo walla desatoo kono. Ali la mansakundaa le be ali la fondinkeelu faa kaŋ. Farloo le mu diyaakuyaa mansakundaa ye fondinkeelu taa i ye employ. A maŋ ke ko mansakundaa dammaa le be ke la employer ti, bari i ka kuwolu le, i ka siloolu le feere, ali ka kewuyaa le. Ali be job creationo ke noo la ali la bankoo kaŋ ɲaadii le? Whether a be ke la private employmentolu ti baŋ, individualolu le mu naa ye invest ali la bankoo kaŋ, ye company loo, ye factory loo, bari wo fanaŋ be a tara ali ye kuraŋ kendoo soto, ali ye jii kendoo soto, ali ye sila kendoo soto, ali ye tankoo soto wo bankoo kaŋ. Tankoo meŋ maŋ soto bankoo meŋ kaŋ, moolu be ɲoo faa la wo bankoo kaŋ ko bisoo. Jumaa le mu naa Gambia ye i la naafuloo invest jee? Armed robbersolu mu naa tilibula kuntee baa to, i be private companyyolu muta la, i be ɲapinkaŋ ne, i be i la kodoolu taa la, i be these private banksolu taa la, i be ɲapinkaŋ ne, i be kodoolu taa la. Moolu be moolu la bundaalu kati la, i be duŋ na i kaŋ, i be i faa la, i be i la naafuloolu samba la. Ite ye a miira ko foreign investor jumaa le mu naa wo banku siifaa kaŋ puru ka a la naafuloo employ jee, ka a la naafuloo invest jee? A te ke noo la. Wo le ye a tinna n ko ali ye ko ali la ɲiŋ furewolu meŋ be ɲiŋ desatoo kono, ali la ɲiŋ furewolu meŋ be ɲiŋ Mediterranean Sea kono, Atlantic Oceano kono, Adama Barrow la furewolu le mu, aniŋ a la ɲiŋ mansakundaa. Itolu le be ali diŋolu faa kaŋ. Adama Barrow niŋ a la ɲiŋ mansakundaa le be ali diŋolu faa kaŋ. Wo le ye a tinna m baadiŋolu, n ko ali ye ko electiono, a ye dahaa soto le, a ye yankankatoo fanaŋ soto le. Ntolu ye a loŋ ne ko Adama Barrow maŋ ɲiŋ karte fayoo gaɲe. Bari m baadiŋolu, ali na tooɲaa fo ɲoo ye, Meet the People too, n na ɲiŋ meŋ je a labanta teŋ. N na ɲiŋ Meet the People too meŋ je, ɲiŋ meŋ ko Adama Barrow, moolu maŋ finti a nooma ka buloo kosi a nooma, i maarii ka i faŋ ne neenee de. Wo musoolu melu bee ka buloo kosi Adama Barrow nooma, niŋ i maŋ doo binkiriŋo maŋ faa ɲiŋ desatoo kono, doo mamariŋo faata jee le, doo dokoo faata jee le, doo baa faata jee le, doo faa faata jee le. Aniŋ kewolu faŋ, musoolu niŋ kewolu bee. Anduŋ karte fayoo fanaŋ, ali te a fo la ko luntaŋolu doroŋ ne ka karte fayi Adama Barrow ye. Luntaŋolu dammaa buka karte fayi Adama Barrow ye. Banku diŋo doolu fanaŋ ka karte fayi Adama Barrow ye ne. Muŋ ne ye a tinna a la depitewolu siyaata ali bulu depite buŋ kono? Fo Adama Barrow la depitewolu doroŋ ne, Adama Barrow la depitewolu, luntaŋolu doroŋ ne karte fayi wolu ye? Adi banku diŋolu fanaŋ ye karte fayi ne. Wo le ye a tinna a la depitewolu le siyaata ɲiŋ political party doolu la depitewolu ti. Woto Gambia diŋolu, atolu le maŋ paree ka bataa bondi ali faŋ kaŋ. Niŋ ali ko presidential candidate, presidential election. I ye a loŋ, ali maŋ a loŋ, more than 30,000 studentsolu, wolu ka jii wo bankoo kaŋ karambuŋo to le. I ka jii karambuŋo to le. Saayiŋ ɲiŋ every year 30,000 walla 25,000 ka jii, wolu buka dookuwo soto. I be siiriŋ i baamaaɲolu fee buŋ kono jee, walla koridaa kono jee. I baamaa ye i la karambuŋo joo kabiriŋ sanji 1, i la nursery school, i la primary school, i la secondary school, i la high school. Doolu faŋ ka taa la fo university, dookuwo buka soto. I ye i baamaa je a be siiriŋ koleyaa siifaa doolu kono. I ye dookuwo ɲini wo bankoo kaŋ, i maŋ dookuwo soto noo. I be sila doo le ɲini la. Wo le ka ɲiŋ bad way create. Wo le ka ɲiŋ bad way create. Wo le ye a tinna ɲiŋ bad way, ali la fondinkeelu be faa kaŋ ɲiŋ bad way. Because of muŋ ne, mansakundaa meŋ be wo bankoo kaŋ, i maŋ job creation le ke ali ye noo. A maŋ ke ko itolu doroŋ ne be moolu employ la, bari i ka taa banta le, banta la bankoolu to, i ye connectionolu ke. Bari wo fanaŋ be ke noo la ɲaadii le? Bankoo meŋ kaŋ meŋ ye a loŋ ko jiyo buka soto jee. Bankoo diŋo, Gambia niŋ Senegal fatata le. Gambia i ka bankoo cukuti domandiŋ ne, i ye jiyo soto. Senegal niŋ i taata dulaa doo to, wolu ka i la faloolu le siti, niisoolu, walla suwolu, i ye jiyo saba koloŋ kono. Bari Gambia karafuloo bee mu jiyo le ti. Wo le na i be Gambia cukuti la domandiŋ doroŋ i be jiyo soto la. N maŋ a fo ko cukutoo fanaŋ de, i ye peeloo dundi i ye a fintindi, n maŋ wo fo de, Badibunkoolu niŋ Fuloolu, n maŋ wo fo de. Bari Gambia la jiyo maŋ jamfa, i la water leveloo maŋ jamfa. A maŋ jamfa. Senegal i ka taa dulaa doo to, Mauritanie, wolu jiikuu crisis le ka tara jee. Gambia ntolu maŋ wo soto. Bari Gambia, saayiŋ almost 60 years of independence, Gambia maŋ i la banku diŋolu supply noo adequate electricity supply la, adequate water supply la. Atolu ye a miira, wo siloolu faŋ, maybe saayiŋ n si a fo ko Yes, dulaa doolu be jee, wolu fisiyaata le. Bari Gambia la siloo doolu faŋ be jee, trafikoo, niŋ a ye i muta, i si tara trafikoo kono 1 hour, i maŋ taa dulaa to. So, ɲiŋ sila kendoolu maŋ soto, jiyolu maŋ soto, kuraŋolu maŋ soto, you cannot attract the foreign investors to come to your country and invest their money there. And what those foreign investors, those are the people who are going to create employment in that country. But you are not, you as a government at all, you are not creating that. How can you create employment in that country? Wo le naa niŋ Adama Barrow ka loo ka a fo ko, "I will create 150,000 jobs in that country." A ye i fani, a be wuliyaa. A be wuliyaa. Mansakundaa be 150,000 job create noo la ɲaadii le? Ite maŋ foreign investors attract noo puru ka naa i la bankoo kaŋ. And those are the biggest employers. Wolu le si naa ye company kiliŋ loo, fula, saba loo, company, maybe company doo faŋ be jee, wo si 400 employees employ noo, company doo fanaŋ be jee, wo si 500 employ noo, doo be jee, wo si 200 employ noo. Wo le ka employment o create bankoo kaŋ, aniŋ wo le ka bankoo la economy wulindi santo. But ntolu, we are not having that. For this last 27 good years, ntolu, we are not having that. Gambia maŋ tara feŋ ne experience kaŋ niŋ i naata yiriwaa la karoo la, ɲaatotaa la karoo la. So, ɲiŋ Amadou Ba niŋ a la ɲiŋ be woto le tolu la political power base ti. Aniŋ ɲiŋ boyindiroo meŋ be keriŋ, i te taa basee de. Ɲiŋ mansakundaa te taa basee de. Ali naa sii doroŋ fo i bi taa la. Niŋ i taata doroŋ a ye n tereŋ ne. Aniŋ niŋ i taata fanaŋ i ye a ke kuu le, because i te dulaa bee boyi la i ye Basse jooyi. Basse le, i ka a fo mintoo la, ate le n second capital o ti Gambia. Wo tumoo ntolu dindiŋmaa n ka wo le moyi. Haa, Basse le second capital o ti. N ka wo le moyi. Haa, n ka wo le moyi. Bari saayiŋ i ye capital o seneyandi, mennu maŋ ke capital o ti, i ko ite taata le, i ye wo siloolu boyi. I ye wolu la marsewolu taa, i ye wolu boyi, i ye wolu la kantiŋolu boyi. Saayiŋ Basse, ali naa Basse batu fo a bi taa basee le. Saayiŋ ɲiŋ Adama Barrow be ɲiŋ mara siifaa la wo bankoo ɲiŋ kaŋ. Bankoo be halakiriŋ. Feŋ maŋ tara taama kaŋ bankoo kaŋ. Kuwo bee be tiɲaariŋ wo bankoo kaŋ. Fondinkee le employment o meŋ soto, bankoo bee be kuuji kaajiriŋ ɲoo kono. I buka kunnaa feɲoo faŋo le loŋ. Aniŋ Adama Barrow ko moo 400,000, moo 50,000, wo le karte fayaata, wo le majority le karte fayaa. Muŋ ne ye a tinna Adama Barrow maŋ bankoo samba noo hani saayiŋ? I maŋ a ŋaniyoo le soto, a barakoo le te i bala puru ka bankoo samba, a hakkiloo le te i kuŋo kono puru ka bankoo samba, a duwaa le te i bala puru ka wo bankoo samba. Ɲinnu mu moo halakiriŋolu le ti, bankoo niŋ a dunta moo halakiriŋolu buloo kono, ɲiŋ siifaa le ka ke. I maŋ a je bii ali la bankoo be ɲiŋ halakoo meŋ kono. I maŋ a je ali la bankoo be halakoo meŋ kono. I ye ɲiŋ meet the people tour meŋ bee ke, i taata wuliyaa foolaalu le. I ye muŋ promise siifaa le samba le naŋ, broken promise. Every la ɲiŋ meet the nonsensical tour, i ka muŋ ne ke, i ka taa le ka ali neenee, ka broken promise o dii ali la. Haa, n be kuraŋo samba la naŋ ne, n be fondinkeelu employ la le, n be 150,000 job le create la ɲiŋ bankoo kaŋ. US wolu siifaa la, ali i la history jiibee. US every week, wolu ka 150,000 job, wolu ka wo le create. Europe jaŋ fanaŋ the same thing. Europe, wolu, America sometimes niŋ i ka CNN follow faŋ, i ka a je le noo i ye jobolu meŋ create, just a period of a month, 150,000. Adama Barrow, kabiriŋ muŋ tuma lem, Adama Barrow be a fo la Gambia diŋolu ye, ɲiŋ sanji luuloo kono, walla ɲiŋ sanji fuloo kono, n be 150,000 job create la. Adama Barrow la ɲiŋ mansakundaa faŋo, ɲiŋ kabiriŋ ɲiŋ siita, ɲiŋ nana maŋ 5,000 jobs faŋ create noo Gambia diŋolu ye. 5,000 good jobs. I nana maŋ a create Gambia diŋolu ye. Because a maŋ ke ko mansakundaa dammaa le mu the employer ti wo bankoo kaŋ. I ka feŋolu le fanaŋ create, mennu ye a loŋ ko wolu fanaŋ be ke la private fencoolu ti, employers olu ti. Individual employers olu ti. Wolu be ke noo la ɲaadii le? I ka kuu le samba naŋ i la bankoo kaŋ, i ye private sector lu, mennu ye a loŋ ko foreign private company, i ye i samba naŋ bankoo kaŋ, i ye company niŋ factory olu loo. Wolu fanaŋ mu employer le ti. Wolu si i la bankoolu, i la banku diŋolu meŋ ka jii karambuŋo to saŋo kono every year. I ɲanta ka wuli ka kutoo tee Gambia mansakundaa ɲiŋ kono. I maŋ kutoo tee noo. Bii Gambia, i taata kaabiila wo kaabiila, i taata family wo family, i si a loŋ ko ɲiŋ moo fondinkeelu meŋ be ka faa ɲiŋ baa kono, a sunoo ye i maa le, walla a alibalaa ye i maa le. Moo te Gambia meŋ ye a loŋ ko i si a fo ko nte baadiŋo maŋ duŋ ɲiŋ problemoo kono. N diŋolu be faa kaŋ baa kono. N barindiŋolu be faa kaŋ baa kono. N binkiriŋolu be faa kaŋ baa kono. N dokoolu be faa kaŋ baa kono. N kotoolu be faa kaŋ baa kono. Muŋ ne ye wo saabu? Bankoo kaŋ ɲiŋ employmentoo maŋ soto jee. Fondinkelu fanaŋ ka sila doo le ɲini. Fondinkelu ka sila doo le ɲini. Bari i fanaŋ be a make sure la fo i si baluu. Wo le ka migrationoo samba naŋ, wo le ka ɲiŋ illegal migrationoo ɲiŋ create. Mansakundaa niŋ a taa soobeyaata, ite ɲanta illegal migrationoo la root causeoo ɲiŋ jiibee la le. Muŋ ne ka ɲiŋ saabu? Muŋ ne ɲiŋ saabu? I ye solutionoo samba naŋ puru ka wo problemoo ɲiŋ solve. I be employmentoo create la wo bankoo kaŋ ɲaameŋ. Bari ɲiŋ mansakundaa maŋ tara wo la de. Lawyer Darboe lem, UDP, wo le la political opponentolu ka kuma kuluubaloo fayi i kaŋ, because i baaɲolu niŋ i faaɲolu maŋ i kuluu. Na mansakundaa be itolu le buloo kono teŋ. Ka kuma kuluubaloo taa ka a fayi i kaŋ. Ka moolu la alifaalu neŋ wo bankoo kaŋ. Adama Barrow la ɲiŋ mansakundaa be wo doroŋ ne la wo bankoo ɲiŋ kaŋ. Adama Barrow la ɲiŋ mansakundaa be wo doroŋ ne la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ka moolu la alifaalu neŋ, ka moolu kamfandi, puru ka fitinoo samba naŋ wo bankoo ɲiŋ kaŋ. Ka moolu la dinkendoolu muta ka lafi ka i tiɲaa. I maŋ a je wo le ye a tinna i niŋ Yankuba Darboe ɲolu niŋ Talib ɲolu be ɲoo la. Because of wolu lafita ka baluu ɲimmaa le samba naŋ ka a dii i la banku diŋolu la, i ka wo te ke la. I ka wo diŋ siifaalu le muta ka i kele. Diŋ kuruŋolu, i se wolu muta, i ye wolu faasaa, i ye wolu tu mansakundaa kono. Ɲiŋ mansakundaa be wolu la. Because diŋ kuruŋ mansakundaa le mu a ti. Diŋ kuruŋo le ka diŋ kuruŋo faasaa. Diŋ kuruŋ mansakundaa le mu. Because moo meŋ ye a loŋ ko a ye bankoo bee la naafuloo suuɲaa, a ye tundoo bee la naafuloo suuɲaa, wolu mutata red handed. I ko i ye taa siisoo kono, i ye i la kuwo investigate, i ko a te ke la. Fo wo si taa dookuwo la wo daa to by force. A jarita i ye ne, wo moo 300 meŋ bee be dookuwo la wo kansuloo ɲiŋ kono, wolu te i la joo soto la. Bari fo wo suŋo si taa dookuwo la, a si muru ka taa dookuwo la wo kansuloo ɲiŋ kono. Wolu niŋ i diŋolu be siiriŋ i la buŋolu kono, i be jaakaliriŋ, doolu faŋ be jee, i te lonci soto noo la, ka a bondi puru ka a dii i diŋolu la ka taa karaŋ buŋo to. A ye a tara ite be diŋ kuruŋo le faasaa kaŋ because of a ye moolu la feŋo le suuɲaa, ali maŋ paree ka investigationoo ke, i ye interest soto daameŋ ka investigationoo ke, wo lem Basse ti, i maŋ a je i ye wo la CEO niŋ i la finance director samba suwo kono. Bari i ko Birikamankoolu, West Coastinkoolu, atolu, i maŋ atolu hati, i maŋ atolu la taaɲaatoo hati, atolu la baluu kendoo, i maŋ atolu hati, atolu ɲanta meŋ soto, m baaɲolu ɲanta dahaa meŋ soto la marché kono, i maŋ a hati, m binkiɲolu ɲanta dahaa meŋ soto la marché kono, i maŋ a hati. So, atolu la naafuloo niŋ a tiɲaata, wo maŋ ke Amadou Ba niŋ Adama Barrow la problemoo ti, bari Basse, i ye wolu le hati atolu ti, Bassenkoolu. Because of muŋ ne mu, i ko wo tolu ye itolu la political power base ti. Poliisoolu ye i kuŋo tiliŋ Gambia baake faŋ de, Jawara la time. Yaya Jammeh la time, a talaata domandiŋ because of soojari mansakundaa lem. I kabiriŋ miŋ na i ye kidoo le taa. Yaya Jammeh naata i wura. Bari aniŋ wo Yaya Jammeh a faŋ ko de, once a soldier is always a soldier. Anduŋ ali bee ye a loŋ ne ko Yaya Jammeh na bankoo mara wo mankutoo le kono. Sanji 22 a ye Gambia mara koleyaa niŋ tinkoleyaa le kono. Bari aniŋ wo Yaya Jammeh la wo time, a fisiyaata Adama Barrow la ɲiŋ time ti, niŋ i naata tourism la karoo la. Muŋ ne ye wo saabu? Adama Barrow ye moo le ke tourism minister yaa la, wo lem Amadou Ba ti. Moo meŋ ye a loŋ ko wo maŋ a la hoteloo faŋo ke noo, a ye ke hotel successful liŋo ti Gambia. Mansi Hotel. Ŋa a miira wo tumoo i ka ate le marariŋ jee le. Wo Mansi Hotel, wo ɲoŋ hotelu fuuriŋo le faŋo be keriŋ wo waatoo. Fo ɲiŋ wo tumoo Yaya Jammeh la time, ɲiŋ ministalu i bee ka taa jeenoo la wo hoteloo le kono. I bee ka taa jeenoo la wo le to, melu ka taa jeenoo la, i ka taa jeenoo la wo hoteloo le kono. Bari niŋ a maŋ ke wo ti tourism, Mansi Hotel ɲoŋ hotelu fuuriŋo wo time ntolu be industry, a maŋ tara wo barabaroo la. Moo meŋ ye a loŋ ko wo buka a la hoteloo faŋo supply noo touristolu la. Muŋ na wo se Gambia supply noo touristolu la baŋ, wo lem Amadou Ba ti? Wo se Gambia supply noo touristolu la baŋ? Aniŋ Adama Barrow naata ɲiŋ Amadou Ba ke tourism minister ti, tourism minister bii m be siisinoo le kono, ali taa ali ye Senegambia jiibee. Last year nte naata Gambia le, even waato corona talaata. Corona talaata. Bari n taata ɲiŋ industry maafaŋo la, n ka a fo n faŋ ye, i ka a fo ko n nene maŋ dookuwo ke jaŋ ne sanji 10 kooma. Just 10 years ago. Niŋ i futata wo to Senegambia ntolu la wo waatoo, wo tumoo ntolu be dookuwo la industry. Laa buka ke wo dulaa to. Yaya Jammeh la time le wo to, bari laa buka ke. Muŋ ne ye wo saabu? Touristolu meŋ ka jii naŋ jee. Touristolu meŋ ka jii naŋ jee. Wo le ye a tinna n ka ali ye ko Yaya Jammeh la moo faa la moo tilimbaliyaa Gambia, wo le Yaya Jammeh tookuyaa, aniŋ wo le Yaya Jammeh tiɲaa. Bari Yaya Jammeh le barakata, a kaatita, a ye nafaa soto diina ɲiŋ beeyaŋo meŋ be siiriŋ ali la State House ɲiŋ kono. A niŋ a la ɲiŋ beeyaŋ minister, wo le Amadou Ba ti. Yaya Jammeh la time o tourism a fisiyaata le, diina Adama Barrow la ɲiŋ time o ɲiŋ ti. Saayiŋ corona taata. Wo tumoo sanji 2 koomanta i ka kaŋo laa corona la. Corona taata. Corona taata hani saayiŋ Amadou Ba maŋ tourism londi noo a moo fula siŋo la. Saayiŋ i ka taa airport jumaa le, i ye i kaniŋ corona kayitoolu la. Kiliŋ kiliŋ ne. Aniŋ wo fanaŋ i buka i batandi. Bari bii i ka kaŋo laa corona meŋ na, you know, wo sanji 2 kooma, sanji 3 koomanto, i ka kaŋo laa corona meŋ na. Corona taata, hani saayiŋ tourism be halakiriŋ wo bankoo kaŋ. Aniŋ tourism le biggest employer ti wo bankoo kaŋ. Bii niŋ i taata wo bankoo kaŋ, muŋ ne ye a tinna funding keelu ka discourage i kana naa ɲiŋ kooma siloo la? Because of one of our biggest employer, wo sector, wo boyita le saayiŋ, wo le tourism ti. Wo le tourism ti. Niŋ i ye a moyi hoteloolu be moolu taa la, touristoolu le ka naa ɲaama Gambia. Niŋ i ye a moyi wo industrial hoteloolu soolu, aniŋ wo restaurantolu be, wo meŋ be wo Senegambia niŋ wo Kololi, wo Bakau, wolu la area maafaŋo. Niŋ i ye a je i be dookuulaalu taa la, i ka enough touristoolu le soto. Saayiŋ, niŋ enough touristoolu maŋ naa Gambia, ali be enough employment o soto noo la wo bankoo kaŋ ɲaadii le? Ɲiŋ enough employment o meŋ soto, frustration o ka tara minto maafaŋ de, fondinkee karoo la. Wo fondinkeelu le ɲanta ka employ. Niŋ wo fondinkeelu maŋ employ, i be muŋ ne ke la? I be another alternative o le choose la. Wo le ka ite la life o risk ka taa niŋ ɲiŋ kooma siloo la. Amadou Ba niŋ Adama Barrow la mansakundaa be n na fondinkeelu faa kaŋ. Because of muŋ ne, itolu meŋ ɲanta wuli la i ye kutoo teyi Gambia mansakundaa ɲiŋ kono. Bari Jammeh la time o, tourism le barakata diina Adama Barrow la ɲiŋ time o ti. Jammeh la time o, Ala ko tooɲaa. Adama Barrow ye naa la ɲiŋ tourism, ɲiŋ Ɲina Jali tourism minister. A daabutoo be bumbuliriŋ ko Ɲina Jali president, ɲiŋ Amadou Ba. Ɲiŋ a ɲoŋ minister kuruŋo, minister diŋ kuruŋo, a ɲoŋ minister kulubaloo. Ate Adama Barrow la ɲiŋ mansakundaa halakiriŋo kono, ɲiŋ Amadou Ba. Bari Amadou Ba meŋ ye a loŋ ko tourism is the second largest employer in that country. Tourism. Niŋ i bota farming na. Because saayiŋ farming faŋ bankrupt le. N si a fo ko tourism le. Because niŋ i taata ntolu la ɲiŋ industry area jiibee, tourism area jiibee, hotelolu be daameŋ aniŋ restaurantolu. Wolu ka employment o meŋ ke fondinkeelu la bii, farming buka wo employment o ke. Wo le senoo ɲiŋ ti. So ŋa a miira, ntolu ɲanta minister le soto la, minister meŋ ye a loŋ ko a soobeeyaata, a ye a la dookuwo loŋ, a pareeta ka loo pour ka Gambia waafi bantala bankoolu to. I be a je la ko tubaabu luntaŋolu, aniŋ moofili luntaŋolu faŋo, wolu bee mu touristoolu le ti. I ye a loŋ ntolu ka a fo ko, ntolu ka a miira ko, sako Badibunkoolu. Ntolu ka a miira ko tubaabu luntaŋolu doroŋ ne mu touristoo ti. Aniŋ moofili luntaŋolu faŋo. Moofili luntaŋo doolu faŋo be jee, wo ye naa i la bankoo kaŋ, i be nafaa meŋ samba la naŋ jee, tubaabu luntaŋo te wo samba la naŋ jee. Ali hakketo. Tubaabu luntaŋo te wo samba la naŋ jee. Adama Barrow niŋ a la ɲiŋ beeyaŋo meŋ ye a loŋ ko i ko ate le mu tourism minister ti, Amadou Ba. Amadou Ba maŋ tara Gambia waafi kaŋ outside the world niŋ i naata tourism la karoo la. Wo le ye a tinna Gambia la tourism niŋ i ye a jiibee a be jii kaŋ ne gradually every year, year by year, tourism a be talaa kaŋ ne. Ite wo loŋ na fo i ye duŋ tourist flight o kono, i ye naa i ye jii Gambia. Gambia, waati doolu noo ɲiŋ plane o be jii la, a buka foloo Gambia de. A ka foloo naŋ Cape Verde le, i ye naa Senegal. Mostly noo, ali ka landiŋ soto jee le. Bari Cape Verde, Senegal, wolu ka moolu meŋ faŋo soto touristoolu la karoo la, Gambia buka wo soto. A domandiŋo ka naa jii Gambia le. Ali ka ɲiŋ meŋ bee je Gambia, i ka naa jee, wolu mu domandiŋolu le ti de. Ali duŋ tourist flight o kono doroŋ, tourist flight o kono. Ali ye naa ali ye jii Gambia. Walla ali ye duŋ tourist flight o kono, you know, ali ye landing soto, you know, transit soto, maybe Cape Verde le walla Senegal. Because waati doolu, you know, i ka foloo Cape Verde, i naa i ye Senegal, i naa i futa Gambia. Bari Cape Verde ka touristoo meŋ soto, Senegal ka touristoo meŋ soto, Gambia buka wo soto. Anduŋ wo tumoo Gambia le ɲiŋ mansakundaa fuloolu bee bayi, niŋ i naata tourism destination o la. Gambia le la attraction o siyaata Senegal faŋo ti wo tumoo. Gambia, Cape Verde saayiŋ ne wolu ye i faŋ waafi, i dunta tourism kono. Bari wo tumoo Cape Verde muŋ ne be jee? Niŋ a maŋ ke konko bere kenseŋolu ti. Ali taa Cape Verde, bere kenseŋolu le be jee, konko kenseŋ. Bari muŋ ne ye a tinna wolu ye tourism attract noo? Aduŋ i ye baa meŋ siifaa soto, n na wo baa siifaa le soto. Wo baa, wo le ka Cape Verde sindi, wo le ka touristolu sindi Cape Verde. Senegal, moo si a fo ko wolu warata nte le, i ye wuloo soto nte le. Bari Senegal maŋ excel nuŋ tourism la karoo la wo tumoo. Sir Dawda la time, wo tumoo wo sub-region to, Gambia was the best. Niŋ i ye a je i ka a fo ko Smiling Coast of Africa, kabiriŋ Jawara la time wo le mu a ti nuŋ. Touristolu ye i kuŋo tiliŋ Gambia. Ɲiŋ Adama Barrow, ɲiŋ meŋ ye Adama Barrow jiibee, i ko a taata ɲiŋ Meet the People tour meŋ na, so-called criminal Meet the People tour. N baadiŋolu, Gambia bii saatee meŋ ye a loŋ ko sunoo te jee. Saatee meŋ ye a loŋ ko bii niikuyaa te jee. Saatee meŋ ye a loŋ ko family member maŋ duŋ ɲiŋ mantooroo kono, ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ illegal migration o meŋ ye a loŋ ko a be wo bankoo ɲiŋ kaŋ. Any village, any town, any community, i ye a loŋ Gambia, kabiriŋ Kartong fo Koina, i baadiŋo dunta ɲiŋ mantooroo kono le. Moo wo moo le mu wo ti, i baadiŋo dunta ɲiŋ mantooroo. Whether i ye i baadiŋo loŋ ne indirectly fo a dunta jee le, fo i ye a loŋ ne baŋ directly fo a dunta jee le, i baadiŋo dunta ɲiŋ mantooroo kono. Kaatuŋ Gambia is very small. Gambia dooyaa baata le, Gambia ntolu mu baa kiliŋ faa kiliŋ ne ti. Bari foloo foloo, m be foloo la le daameŋ, Adama Barrow ye ɲiŋ Meet the People tour meŋ ke teŋ. Adama Barrow, ali taa a je le faŋ, a selita podiumoo kaŋ bantaba to. A ye a la alimaamoo faŋ kumandi puru ka duwaa n na ɲiŋ fondinkeelu mennu ka faa ɲiŋ Baguye ɲiŋ to. Because ɲiŋ Baguye Jammeh la time o, yes, moolu ka faa jee le. Bari Adama Barrow la ɲiŋ mara kuruŋo ɲiŋ kono, moo meŋ doroŋ doroŋ faata Adama Barrow la ɲiŋ mara kuruŋo ɲiŋ kono, ate la ɲiŋ sanji 7 doroŋ kono, wo le siyaata moo meŋ doroŋ, moo meŋ faata Yaya Jammeh la sanji 22 kono. Mennu ye a loŋ ko i ka taa niŋ Baguye la. Ali si a loŋ wo le to ɲiŋ bankoo be kuyaariŋ ne. N baadiŋolu, ntolu ye n na karti, ntolu ye n na industry time o bee ke Yaya Jammeh la mararuu waatoolu la. Aniŋ wo tumoo, Yaya Jammeh kabiriŋ a be naa, a ye soojari kidoo le taa, a ye coup d'État ke. Atolu ye a loŋ ne ko tubaaboo niŋ kidoo, tubaaboo niŋ military government, i buka laa a la. Bari Yaya Jammeh la wo mararoo bee, aniŋ a la wo dictatorship mararoo bee, tourism beteyaata Gambia le. Tourism at least a fisiyaata Gambia le. Aniŋ i te a niŋ Baba Jawara la mara time o compare la. Bari tourism fisiyaata Gambia le. Aniŋ wo tumoo n ka Yaya Jammeh kumandi muŋ ne la, a ka moolu le faa, dictator le mu a ti. A ka tubaaboolu le muta ka i silandi. Walla ka tubaaboolu la mansakundaalu jalayi. Yaya Jammeh la mansakundaa, a ka wo le ke nuŋ. Niŋ i ye a je a buka a kuŋo faŋo tiliŋ ɲiŋ tubaabu la bankoolu to, a ka kuma nooriŋolu meŋ fayi i kaŋ. Bari aniŋ wo, Yaya Jammeh ye moo wo moo ke tourism minister ti, wo time o, i ka i la dookuwo ke a ɲaama le. Because wo time o, at least, Yaya Jammeh la time o, tourism, ntolu ye n na baluwo bee ke industry le. Wo lem hotel dookuwolu, ntolu ye n na baluwo bee ke Gambia wo le la, fo Ala ye m maakoyi m bota Gambia naata jaŋ. Bari Jammeh la time o, tourism le barakata diina Adama Barrow la ɲiŋ time o.